Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng para bapak yai ingkang tansah kawula mulyakaken, bapak sesepuh bini sepuh ingkang tansah kawula mulyakaken, bapak soibu jamaah kopi cangker ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, teman-teman, adik-adik, sahabat-sahabat semua yang sangat kami sayangi, kami cintai, dan sangat kami banggakan. Pertama dan yang utama, marilah kita panjatkan puji syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya, sehingga pada malam hari ini kula panjenengan bisa berkumpul di sini dalam kondisi yang sehat walafiat. Amin. Kedua kalinya sholawat serta salam tetap kami limpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang senantiasa kita harapkan syafaatnya besok di hari ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, alhamdulillah sampai hari ini, sampai malam ini, kula lan panjenengan masih istiqomah untuk bareng-bareng mencari ilmu, bareng-bareng membahas ayat-ayat Allah, bareng-bareng mencari solusi persoalan-persoalan di sekitar kita yang menjadi pertanyaan di dalam diri kita sendiri. Saya yakin Bapak Ibu panjenengan yang pada malam hari ini hadir wonten mriki sareng-sareng kula lan panjenengan sedaya niki saestu panjenengan angsal hidayah saking Allah Subhanahu wa taala, karena saat-saat seperti ini saat-saat yang paling enak untuk duduk di depan televisi. Saat-saat seperti ini saat yang paling enak duduk kemudian bersenda gurau dengan anak cucu, dengan suami istri. Tapi pada saat seperti ini jenengan rela mengorbankan waktu tenaga untuk hadir di sini, bareng-bareng kita berdiskusi, bareng-bareng kita membahas ayat-ayat Allah dengan tujuan kita agar kita mendapatkan ilmu, agar kita lebih sempurna untuk beribadah kepada Allah. Insya Allah danten menika dipencatat oleh Allah, dipencatat oleh malaikat menjadi amal yang bermanfaat, maslahah di dunia wal akhirah. Bapak Ibu yang tansah kawula mulyakaken, alhamdulillah malam hari ini Bapak Ustadz yang kita tunggu minggu kemarin karena ada acara hari ini alhamdulillah bisa hadir. Tema pada malam hari ini adalah kita menata hati dan jiwa dengan menerima takdir Allah. Kenapa setiap tema selalu tujuan utamanya itu menata hati dan jiwa? Karena semua amal ibadah kita, semua niat ibadah kita itu dengan tujuan hal yang paling mendasar, hal yang paling penting adalah bagaimana kita bisa menata hati kita, bisa menata jiwa kita agar kita tidak salah di dalam beribadah.
kita tidak salah menempatkan niat di dalam hati kita untuk beribadah, karena di dalam ibadah hal yang paling mendasar niat itu adalah semata-mata untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Malam hari ini mudah-mudahan Allah memberikan rahmatnya, hidayahnya, inayahnya dumateng kula lan panjenengan bisa menata hati dan jiwa kula lan panjenengan melalui sebuah tema bagaimana kita bisa menerima takdir. Karena yang namanya takdir atau ketentuan Allah itu salah satu dari keimanan yang wajib kita percayai, wajib kita imani. Satu di antara 6 keimanan itu adalah ada takdir. Maka dari itu Bapak Ibu, saudara-saudaraku semuanya, kita ikuti materi yang akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Johar Mustafa. Mudah-mudahan setelah mendengarkan materi yang disampaikan Bapak Ustadz Johar Mustafa nanti banyak hal yang bisa kita petik. Tentunya semuanya itu bisa kita terapkan, bisa kita lakukan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Karena di dalam ilmu itu tidak cukup kalau kita hanya pelajari saja, tidak cukup kalau kita hanya membaca saja, mendengarkan saja. Tapi hal yang paling penting, sekecil apapun ilmu yang kita dapat adalah kita amalkan di dalam kehidupan kita. Bapak Ibu ingkang tansah kawula muliaken, saderengipun acara kita mulai penyampaian materi, marilah acara kita buka bersama dengan bacaan Ummul Quran yang surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan acara ini bisa berjalan dengan lancar, baik, dan tentunya mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Ridha ilahi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Iya. Terima kasih kami sampaikan untuk penyampaian materi yang pertama kepada panjenenganipun Bapak Ustadz Johar Mustafa untuk menyampaikan materi yaitu tentang bagaimana kita bisa menerima takdir, setiap takdir Allah. Kepadanya waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul Muktaramin, dumateng para alim ulama, para kiai ingkang tansah kita taati saha kita hormati, dumateng sesepuh bini sepuh ingkang tansah kita hormati, Bapak Ibu hadirin semua ingkang kula hormati, adik-adik sedaya ingkang berbahagia. Alhamdulillah wonten kesempatan dalu menika kula dalah panjenengan sedaya niki saged meluangkan waktu hadir tengene acara rutin malam Sabtu. Mugi-mugi kerawuhan kula saha panjenengan sedaya estu dipun catet dening Allah dados amalan sholihan makbulan indallah. Amin ya rabbal alamin. Sholawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula saha panjenengan sedaya termasuk umat ingkang angsal syafaat minjing wonten dinten kiamat.
Amin ya robbal alamin. Mati lagi lampunya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, pikirane manungsa ingkang boten gaduk niku mikir bab perkara takdir. Nggih napa nggih? Wesi diulukno dados pesawat PT PAL Surabaya niku kepinteran damel. Nanging nek masalah takdir niki mboten saged mikir. Sebab takdir niku urusane Gusti Allah. Takdir niku urusane Gusti Allah. Takdir sadurunge menungsa niku dipun anu napa mateni denset mindah kedap bener iki sadurungipun menungsa niki hadir wonten teng ngene bumi, teng ngene alam Lauhul Mahfud mrika, teng ngene zaman azali niki ruh niku pun dipun napa tulis pastenipun kodokipun sampun ditulis, qadaripun sampun ditulis kalian Gusti Allah. Sumben awakmu tak takdirne manggon nok ngene Nongkorejo, lahir teng ngene ibu nika, laire teng griya, profesimu mengke dadi pegawai, petani, pedagang lan sak pinunggalane. Umurmu 80 tahun niku pun ditulis teng kene zaman riyin, teng kene zaman azali riyin. Lajeng roh ingkang sampun dipun napa istilahnya janji menika niki ditiupaken teng kene wetenganipun ibu niku pas dalam 4 bulan pas pancene niupkan roh niku wonten acara napa biasane ngene niku Pak, tingkepan, pas tingkepan nggih niku ken maos napa ibu keluarga napa bapak iken maos surat Yusuf kalih surat Maryam, diharapne napa nek lanang niku kersane ganteng pinter kaya Nabi Yusuf, nek wedok niku pinter solihah kados Siti Maryam. Ampun supe mbok diwasne surat Al-Baqarah malah kaya sapi betina. Bapak Ibu ingkang kula hormati, takdir niku wonten kalih. Dadi takdir niku wonten kalih. Ingkang sepindah niku namine takdir mubrom. Takdir niku wonten kalih. Sing sepindah namine takdir mubrom, ingkang kaping kalih namine takdir mu'alak. Perbedaannya napa? Takdir mubrom riyen dibahas. Mubrom niku takdir murni kebijakane Gusti Allah. Hak
napa nengeni prerogatif cara bahasane Pak Ali niku prerogatife Gusti Allah menungso mboten iso lapo-lapo contohnya kaya napa srengenge metu teko etan mislep teko kulon ana awan ana bengi niki menungso mboten saged cawe-cawe mboten saged cawe-cawe melok ketentuane Gusti Allah. Lapo kok ngono tak rubahi mboten saged. Masih menungso niku pinter, cerdas tak dome pun mboten saged. Bangga niku soalnya ketentuane Gusti Allah. Kang matimu umur 90 tahun. Ya umur 90 tahun itu matine. Aku tak ben dawa umure ben 90 punjul mboten saged. Niki nek takdir mubrom kados niku. Tapi takdir niku urusane Gusti Allah. Mboten enten tiyang semerep takdiri. Kula panjenengan mboten semerep. Nomor kalih niku namine takdir mu'alaq. Niku menungso tasih saged melok cawe-cawe. Kula panjenengan tasih saged cawe-cawe. Enten tiang niku ditakdir dadi tiang meluarat ngapunten sanget dadi tiang meluarat. Krana piyambake niku sregep kerja nyambut gawe sregep titi gemi donyane nglumpuk dadi sugih. Tiang ditakdiraken tiang bodho tolah-tolah mboten saged napa-napa krana piyambake niku ngerti nek dhek bodho akhirnya belajar. Rino wengi belajar pengin iso akhirnya nggih iso terus dadi pinter. Niku namine takdir mu'alaq. Jadi wonten kalih takdir niku wonten takdir mubrom niku hak kuasane Gusti Allah. Rezeki zaman dipesten rezeki ini sakmene ya trimo sakmene. Ngoten niku. Kok pengin berubah niku berarti enak takdir yang kedua namanya takdir mu'alaq. Bisa dirubah. Yang nasibnya kok ngene terus, Bu, kula kok nasibnya kok ngene terus aku tak lunga. Bek menawa engko iso ngrubah nasib. Nah, ini terus nemen-nemeni untuk merubah daripada nasibnya niku akhirnya nggih nasibnya berubah. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Jane tiang niku cara boten lapo-lapo menengai niku takdir niku berjalan piyambak. Aku lak menengai turu engko ya nek mangan dhewe, enek jatahe mangan dhewe. Karena niku memang ketentuane Gusti Allah. Dengan cara napa mawon niku di luar nalar manusia. Mboten enten program napa-napa. Gak kaya wong di planning kok sampean sekolah nek SD atau nek MI dan seterusnya kok ben dadi ngene karepe ngeten niku. Tapi memang segala sesuatu niku berjalan sesuai dengan napa garis takdiri Gusti Allah. Kewan niku lho mboten nate mikir belas. Manuk emprit niku isuk dhek ibur mulih wetenge pun warak. Boten program engko tak umpuk-umpuk dan seterusnya pun boten saged. Karena memang napa istilahnya hewan niku memang boten dikasih ketentuan, boten dikasih kemampuan untuk berpikir teng mriku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, untuk materi kula cekapi sekian, mangke selajengipun tanya jawab kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan untuk materi yang pertama sudah disampaikan apa itu takdir Allah. Kemudian kita bisa menarik satu kesimpulan. Jadi menurut pemateri, takdir itu ada dua. Yang pertama, takdir itu hak mutlak Allah. Manusia nggak punya hak apa-apa untuk menentangnya. Yang pertama. Kemudian yang kedua, ini takdir itu masih ada campur tangan dari manusia. Insya Allah kalau ini ada, Allah tidak akan merubah nasib seseorang sebelum manusia itu merubah nasibnya sendiri, kan gitu. Ini yang kedua. Artinya ada campur tangan atau campur usaha manusia. Nah, dari kedua ini, hal yang paling penting dan paling mendasar, bagaimana di dalam hati kita itu bisa menerima dari setiap takdir Allah. Nah, untuk lebih memperdalam itu kepada Bapak Solekan untuk menyampaikan materinya, untuk mempertajam lagi, memperdalam lagi apa itu, bagaimana kita harus bersikap di dalam menghadapi setiap takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada Bapak Solekan kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki saderengipun Allah ngaturaken menapa ingkang pun mandhetaken saking Bapak Ali. Kalau badhe ngumumaken malih bilih masyarakat Longkorjo benjing malam Rebu ngajeng nggih niku ngawontenaken tirakatan malam Rebu ngajeng niku nggih wis ndonga bareng-bareng, ndonga njaluk nyanggone Gusti Allah bareng-bareng. Lah manggene teng pundi? Manggene teng Protelon Uwetan niku. Nggih ngajengi pos kampling. Lah wekdalipun mangke badhe isya. Nggih. Wekdalipun badhe isya. Niki dipun suwun, dipun himbau saking panjenenganipun Bapak RT supados rawuh nggih, lek mboten wonten mundur. Niki nggih kanggo kepentingane kula lan panjenengan sedaya wonten ing masyarakat Longkorjo. Para hadirin sedaya ingkang kula hormati, kalau wau dipun aturaken gamblang genah bilih takdir menika wonten kalih takdir mubarram, kalih takdir mu'allad. Terus takdir kalih niku saling berkaitan. Lah maksudnya dos pundi? Awake dhewe niki wis ditakdir nek kono kuwi wong melarat. Wong ora duwe bondo, ora duwe bojo, ora duwe sawah sak piturute. Tapi awake dhewe duwe kepinginan ser duwe, pamane gak duwe duit, terus awake dhewe gelem kerja. Awake dhewe urung duwe bojo umpamane, terus golek bojo. Padahal niku pun ditakdiri wah si akeh bakale golek jodoh angel umpamane. Tapi teng mriku awake dhewe ikhtiar. Lah terus nek ngono kuwi karo Gusti Allah ditakdirne ora ana hasile.
padahal adus nyambut gawe awan bengi isu sore umpamane ora leren tapi tetep mawon ora oleh koyo. Lah terus piye awake dhewe lek nyikapi? Awake dhewe lagi kelingan bahwa takdir sing awake dhewe wis usaha kaya ngoten niku wau kok ora enek hasile, awake dhewe kudu pasrah tenanan. Ikhlas pancen kuwi wis digarisne karo Gusti Allah. Padahal awake dhewe wis usaha. Nah, niki lak tetep enten gandengane to nggih. Panggah anak gandengane. Tapi sebaliknya awake dhewe pengen duwe sepeda motor, pengen duwe mobil atau pengen duwe bojo pamane. Ada usaha. Terus nek kono iki awake dhewe karo Gusti Allah diparingi hasil. Pamong golek bojo nek kono kuwi yen delalah ndang oleh bojo. Apa sing dikarepne? Terus awake dhewe sir tuku sepeda nek kono sebab nyambut gawe delalah karo Gusti Allah ya dikai hasil. Lah terus sikape awake dhewe disebut alhamdulillah. Padahal awake dhewe nek kono pertamane wis ora dikai napa berhasil wis ditakdir ade gak duwe tapi ade gelem usaha nggih. Lah terus karo Gusti Allah dikai berhasil ade nggih panggah nerima. Mbah nek kono kuwi ade dikai berhasil utawa ora tetep awake dhewe bersandar tenggene Gusti Allah. Bahwa sing nentokne perkara sak lumaing bumi niki namung Gusti Allah. Pun atine niku panggah gondelan nganggene Gusti Allah. Kados winginane nggih lafaz la ilaha illallah niku isine nggih la qudrata illallah. Ora enek kekuasaan kejaba kekuasaane Gusti Allah. La qawiya illallah, ora ana kekuatan kejaba kekuatane Gusti Allah. Pramila awake dhewe nek niki wis usaha apa ae nek kok dikai berhasil ya nek niki pasrah alhamdulillah. Nanging nek kono kuwi lek awake dhewe wis berusaha kok nek kono kuwi tetep ora dikai ya kuwi lho takdire Gusti Allah sing wis dipasang nek gone awake dhewe. Wis pokoke intine dhewe nomor 1 kumandel kanggone Gusti Allah. Kinten-kinten paham nggih? Wis sementing mengke enten pertanyaan niku mengke dibahas sareng-sareng. Kula kinten cekap semanten. Matur nuwun. Bapak Ibu ingkang tansah kawula mulyakaken, dua materi sudah disampaikan bagaimana tentang takdir Allah. Apa yang disampaikan pemateri pertama dipertajam pemateri kedua, bahwa yang intinya sebelum kita lahir ke dunia di zaman azali setiap manusia itu sudah memiliki takdirnya sendiri-sendiri. Setiap manusia ketika di dalam menjalani perjalanan hidup, manusia itu semuanya sudah ditakdirkan oleh Allah. Ada yang ditakdirkan kaya, ditakdirkan miskin, ditakdirkan lahir menjadi orang yang cantik jelita, lahir ditakdirkan menjadi orang yang gelap gulita, lahir menjadi orang yang tampan. Itu semuanya takdir Allah. Apakah kita akan menerima takdir itu karena takdir itu adalah ketentuan Allah dan itu salah satu dari keimanan. Dalu menika sing dipun bahas niki masalah tauhid. Masalah tauhid. Karena apa? Salah satu dari
keimanan itu adalah kita percaya adanya takdir. Tapi apa yang terjadi ketika proses kehidupan berjalan, banyak di antara kula lan panjenengan itu yang kadang-kadang kita tidak bisa menerima dengan takdir. Kalau orang yang bisa menerima setiap takdir Allah di dalam dirinya, saya yakin tidak ada kesedihan, tidak ada was-was, tidak ada kemuraman, tidak ada, kalau dia bisa menerima. Karena tidak bisa menerima setiap takdir yang Allah berikan, orang akan menjadi cemas, orang akan menjadi takut, orang akan menjadi gelisah, orang akan menjadi was-was dan lain sebagainya. Itu karena apa? Karena tidak bisa menerima takdir Allah. Iki sok ditakdirnya yang mlebu swarga sing penak dhewe. Ada Gus ya. Iki sok ditakdirnya yang mlebu neraka sing paling juru dhewe kan. Wis ditakdir. Nah, kemudian tadi disampaikan oleh Pak Solekan, kedua itu ada berkaitan kata Pak Solekan. Berkaitan betul itu berkaitan. Kenapa yang kedua itu ada sebuah ayat yang menjelaskan bahwa Allah tidak akan pernah merubah nasib seseorang sebelum manusia itu merubahnya sendiri. Ngerti nggih? Ngerti nggih? Terus nggih. Apa tenan iki? Menjelaskan namanya. Ya, artinya bahwa manusia Allah tidak akan merubah nasib seseorang sebelum manusia itu merubahnya sendiri. Nah, ayat ini Bapak Ibu sekalian, ini ada kaitannya dengan yang pertama. Meskipun ini adalah dudukannya di istilah yang kedua. Yang pertama, Allah mempunyai sebuah hak veto, hak mutlak membuatkan takdir kepada setiap manusia. Tapi yang kedua, kenapa ada ayat itu turun, ada perintah itu? Biar manusia itu memohon, biar manusia itu mau berdoa, biar manusia itu berusaha. Kalau tidak berusaha, kalau tidak mau berdoa, tidak mau memohon, namanya sombong. Manusia itu gak gelem ndonga, gak gelem njaluk nang Gusti Allah itu sombong, Bu. Pak. Ya, makanya jenengan niku lek enten masalah napa mawon jenengan ndonga, jenengan njaluk. Njaluk bingung ndongane ya ndonga basa Jawa. Gusti Allah nu basane sampean sing model piye semerep. Gak harus bahasa Arab. Bahasa Arab sampean kleru malah cilaka. Karo artine karepe iki ndonga njaluk rezeki. Keluweru dibanding ndonga liyane kan gitu. Nah, padha karo arek cilik. Isone mek ndonga mangan ron. Basa dideni ndruwo. Duwo kok ndonga mangan ndruwone mluwayu jane. Apa arep dimangan arek cilik kuwi. Nah, Bapak Ibu ingkang tansah kawula mulyakaken. Jadi setiap manusia yang sudah ditakdirkan lahir ke bumi dalam kondisi apapun, kita sebagai manusia itu harus menerima, mensyukuri, menerima dan mensyukuri apa yang sudah Allah berikan. Ini. Kemudian setelah kita menerima, kita mensyukuri, kita tetap berupaya, kita tetap berdoa memohon agar apa yang dia dapat itu bisa berubah. Ketika kita ditakdirkan sesuatu yang miskin, kita menjadi orang miskin, kita berdoa, ya Allah cukupkanlah rezeki yang panjenengan berikan datang kula. Karena apa? Setiap rezeki yang diberikan kula panjenengan itu wajib dipun syukuri. Rezeki itu macam-macam loh, Pak. Rezeki itu sedikit, belum tentu itu kurang. Nah, kemarin kita diskusi sama teman-teman itu ada pertanyaan. Ya teman-teman, masalah rezeki ya, pas malam ini. Rezeki sedikit belum tentu kurang. Tapi ada yang mendapat rezeki banyak, tapi itu juga belum tentu cukup. Mungkin apa Mbak? Ada orang yang mendapat rezeki itu sedikit, tapi dia menikmati kehidupannya enak, keluarganya bahagia, setiap hari guyon karo anaknya, karo putune, seolah-olah tanpa beban.
Tapi banyak rezeki, ada yang mendapatkan rezeki yang banyak, tapi masih kurang. Lalu ketika Allah memberikan rezeki yang banyak juga diberikan ujian ini, cobaan ini, ujian ini, sehingga apa? Rezeki itu banyak tapi untuk keperluan yang besar juga. Maka dari itu setiap apa yang diberikan oleh Allah kita harus mensyukuri. Bapak Ibu yang kau hormati, monggo saya buka pertanyaan. Ini sudah ada beberapa pertanyaan sejak kemarin pada saat tema itu saya share, saya sudah ada yang kirim pertanyaan. Tapi ini saya sebut, saya dulu yang langsung, yang siaran langsung saja dulu. Ada yang ditanyakan mungkin? Kalau tidak ada. Oke, monggo Mas Dimas. Tentang umur dan kematian niku termasuk takdir napa, Pak? Nah, umur dan kematian. Tentang umur dan kematian itu berarti satu ya. Tentang umur ini termasuk kategori yang pertama atau yang kedua? Niki sing jawab senes dulu. Monggo. Terima kasih atas pertanyaan yang disampaikan. Sesuai dengan materi yang sudah saya sampaikan tadi, bahwa takdir itu ada dua, yaitu takdir mubrom dan takdir mu'alak. Terus ada pertanyaan, umur dan kematian itu termasuk takdir mubrom atau mu'alak? Soalnya umur dan kematian niku sami Pak nggih. Umure sepiro niku kan sami. Niku pun ketentuane Gusti Allah. Jadi mboten saged dirubah. Kok nika wonten tiyang jane gurung wayahe mati ketabrak kok mati, ya takdire niku memang. Utawa karena sesuatu hal, berarti niku masuk takdir ingkang mualak, direkodoyo nyeblok teko nggone napa nggon sing dukur nyeblok dan seterusnya. Niku nggih rekodoyo. Jadi termasuk bagian dari berusaha untuk menghabisi dirinya sendiri. Niku masuk tenggene mualak. Tidak sesuai jane ketentuannya mboten ngoten. Kudune tiyange niku ningali sepuh. Karena dia berusaha bantalan rel kereta api, pas anak kereta api liwat nggih kepelindes. Tapi nek takdire memang gak mati nang mriku nggih mboten. Masalah bab niki kan bab tadi anu Bali. Nggih. Apa yang sudah ditentukan dari Allah, nah niku dirubah, bisa dirubah, direkodoyo dan seterusnya, kados rezeki, kepinteran, nasib, niku masuki tenggini mu'alak, campur tangan manusia. Mata itu. Ya, jadi intinya bahwa termasuk kematian itu adalah hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Oke. Nah, terus Masuk yang pertama. pertanyaan kula mboten tentang pribadi sini, Pak. Pertanyaan kula ngeten. Kalau memang umur itu sudah ketentuan dari Allah. Kemarin ngaos niku terus kalau menjalankan silaturahmi kita akan mau dipanjangkan umurnya, berarti tentang umur itu takdir tentang umur itu apakah bisa dirubah? Ya, oh maksudnya berarti apakah takdir itu bisa dirubah? Iya. Ini nyambung dan ini ada pertanyaan lagi yang hampir sama, ini saya baca sekalian ya. Ini nanti jawabannya nanti nyambung. Tiang nek purun silaturahim, purun sodako, purun berbuat baik, tenggene sinten mawon, niku memang dipanjangkan umure. Niku janjine Gusti Allah ngoten. Niku
niku memang janjine Gusti Allah. Dados ibaratnya ngeten lho. Cara enten tiyang sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, pokoknya wong tua lah, mengerti akan kebutuhannya tiyang. Awakmu nek gelem sekolah tenanan kok tak wae sepeda motor, tak sangoni akeh dan seterusnya. Awakmu nek gelem ngene, tak kei ngene. Awakmu nek gelem manut, engko tak kei sing enak-enak tak tukokne napa? Panganan sing enak-enak ngeten niku dan seterusnya dan seterusnya. Untuk umur niku memang ketentuannya Gusti Allah. Boten saged dirubah umure. Kecuali niku ada mustasnayatnya. Niku janjine Gusti Allah piyambak. Mengatakan Pak. Kayak gak puas ya? Gak puas, ora apa-apa. Ya, jadi gini, sebetulnya yang namanya, saya menambahkan saja, yang namanya takdir itu tidak bisa dirubah. Yang pertama tadi ya, takdir tidak bisa dirubah. Misalnya ngeten, tiang niki ditakdirne niku sugih, tapi dia nggak sugih, dia melarat dhisik lah maksudnya. Begitu melarat, kemudian dia berusaha. Pada saat dia berusaha, sing ngerentekne usaha itu Allah, yang ngerentekne usaha. Kemudian dia ketemu dengan pekerjaan sing pas, sing bayarannya oke, yang menemukan juga Allah. Ya. Kemudian setelah itu dia menabung. Pada saat dia menabung, berkumpul, ini yang menentukan juga Allah. Sehingga apa? Akhirnya dia bisa menjadi seorang kaya. Dia sudah dinas kaya, tapi dari dia miskin menjadi kaya, ini bukan semata-mata karena usahanya, tapi ini karena perjalanan yang sudah Allah tentukan melalui step by step, sedikit demi sedikit tadi. Ini masalah apa tadi? Masalah rezeki ya. Kemudian kalau masalah kematian bahwa Allah berjanji siapa yang ingin dipanjangkan umurnya, ya, dia boleh dia menjalankan yang namanya silaturahim. Sapa wonge sing seneng silaturahim, Allah akan memanjangkan umurnya. Ngoten nggih, ayatnya ngoten nggih. Insyaallah ngoten, Pak. Orang tersebut sudah ditakdirkan oleh Allah umurnya panjang. Sudah ditakdirkan Allah umurnya panjang. Tetapi di dalam perjalanan ini Allah juga memberikan apa? Memberikan takdirnya anak ini berjalan. Dia digerakkan hatinya untuk dia bersilaturahim pada saudaranya. Digerakkan hatinya untuk bersedekah. Apa yang digunakan sedekah? Rezeki. Dari mana rezeki itu? Allah. Bagaimana dia dapat bersilaturahim? Allah yang menentukan. Bagaimana Allah bisa menentukan silaturahim itu? Allah memberikan dia kesehatan. Allah memberikan dia waktu yang longgar sehingga dia sempat untuk bersilaturahim. Sehingga dasarnya Allah sudah menentukan bahwa orang ini adalah, karena di sini ada kandungan sebuah nilai ya, sebuah nilai bahwa setiap manusia itu harus berusaha. Ben ngakoni lek awake dhewe kuwi makhluk ngono maksudnya. Ben ngakoni awake dhewe kuwi makhluk. Lah lek makhluk iki kan hamba iki kan njaluk nambane pangeran. Lah lek gak gelem usaha loro enek. Krenteke apa ora eta lak malih swarga. Nah, kira-kira itu kalau gak puas cari kepuasan dulu. Mungkin Pak Sandi kan nambah. Oke. Takdir niku siri niku mboten ketok. Nggih. Mboten ketok. Lah wong sing wis ora torekoh, sing wis ora napa niki? Syariat.
Walhasil wong sing ma'rifat niku sami sumerep namine takdir. Langsung teng ngarsane Gusti Allah niku wonten enten tiang namine tiang mukasyafah. Wong sing roh niku niki ghaibe Gusti Allah. Memang leres dawuhipun Kanjeng Nabi panjenengan. Kula nate ziarah waktu Idul Fitri niku tenggene Mbah Yai Sodik Kapu. Piyambakipun dawuh nggih ngaos tenggene sedaya tiyang ingkang ziarah teng mriku. Wonten ing pungkasan dawuhipun piyambake ngeten. Iki sing tak omongne iki meng dawuhe Kanjeng Nabi. Awakmu ngandel apa ora? Ngandel. Lek ngandel, lek ora ngandel berarti wong kendel. Nah, niku Mbah Yai Sodik. Wallahi niki kinten-kinten tahun 96 nawi. Kula kalih Pak kula Umar kalih Kang Koirul sak niku teng mriku teng kampung mriku. Lah niku akhir-akhire dawuh awakmu kabeh kudu ngandel dawuhe Kanjeng Nabi. Lek ora ngandel berarti wong kendel. Buka niku sirine dos pundi. Terus balik malih teng asal masalah. Masalahipun utawi pertanyaanipun silaturahim niku saged nambah rezeki lan saged ndawakake umur. Hakikatipun niku pun boten syariat malih nggih. Niki teng hakikat manggene. Hakikatipun awake dhewe lek gelem ziarah nyanggone alim, para kiai, nyanggone wong tuwa, nyanggone dulure, nyanggone tanggane. Hakikatipun sejatine dhewe kan hakikat kan boten ketok nggih. Niku lho umure dhewe kalih Allah niku ditambahi. Lah ade napa roh mboten roh. Soale niku siri. Niku dawuh Kanjeng Nabi lho. Genah ade mboten roh. Walaupun disuda walaupun ditambah mboten sumerep. Niku keimanan. Tetep dikai. Apa diomongne kira-kira? Wis kan awakmu nyanggone Mbah Khalil umpamane umurmu tak tambahi 2 dina. Kira-kira diomong ning ngoten? Mboten. Ora diomong nih. Wis kan awakmu nyanggane wong tuwa, silaturahim. Padahal wong tuamu kan genek to kan? Nggih, wis nyang kuburan. Terus nek ngono kuwi engko rezekimu tak tambahi. Lekmu kerja ben lancar utawa nek ngono kuwi umurmu tak tambahi 5 dina. Kira-kira diomongi ngoten? Mboten. Niku siri. Dawuhipun Kanjeng Nabi. Nggih, kinten-kinten paham nggih. Pancen takdir niku siri ora ketok. Tapi nek ngono kuwi nyata. Niki ade kudu iman. Soale takdir niku rukunipun iman. Kudu percaya. Tapi buktine dhewe ora roh, namung tiyang sing mukasyafah tenggene Gusti Allah. Langsung sing roh tenggene zatipun Gusti Allah. Kinten-kinten ngaten nggih. Pun ngaten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, puas nggih. Dereng, Mas. Oh, puas. Enggak apa-apa, nanti dibahas. Iki karena mengandung siri ya. Oke, siap. Siri itu kudu Ya. siri. Ini ada pertanyaan, saya
kayaknya sudah terjawab ini. Pertanyaannya gini, takdir itu hanya Allah yang tahu. Tapi kalau kita berdoa atau memohon kepada Allah biar sesuai dengan keinginan kita, apakah Allah akan merubah takdir kita? Kira-kira sudah terwakili belum? Ya, ini mungkin ditambah ini. Takdir itu hanya Allah yang tahu. Takdir itu hanya Allah yang tahu. Tapi bila kita berdoa atau memohon kepada Allah biar sesuai dengan keinginan kita, apakah Allah akan merubah takdir kita? Takdir itu bagian dari itu. Takdir itu mau dijelaskan kalian Pak Somikan. Takdir itu memang siri. Jadi barang siri, barang jero niku kan boten pantas cara diubah-ubah. Barang jero nggih ditutupi, digawe urusane jero, urusane iman. Urusan jero kok diwer-wer ning jaba kan nggih gak pantes. Gitu. Rede kudune ditutupi nggih ditutupi, cara dibuka nang embung-embung kan nggih. Allah sudah mentakdirkan seseorang niki sesuai dengan ketentuan Allah sejak zaman azal. Bila ingin berubah sesuai dengan konsep awal niku ikhtiar niku bagian dari doa, niku bagian dari ikhtiar. Nah, ngoten Pak, pertanyaan niku. Jadi ikhtiar, doa niku bagian dari ikhtiar. Ikhtiar gak kudu terus nyambut gawe kan mboten. Donga niku nggih bagian ikhtiar. Aku tak ikhtiar ben nasibku berubah. Aku tak donga ben nasibku berubah. Yang nek purun donga niku termasuk min jumlatil orang sing sombong. Makane kaide nggih kudu donga. Napa Gusti Allah niku butuh dongane dhewe mboten. Niku kebutuhane awake dhewe. Wong Gusti Allah niku mboten njaluk awake dhewe pun disawisi. Jenengan lah nyuwun surga to nggih Bu, Pak. Sadurunge jenengan nyuwun niku pun disukani pun di napa? Didameli swarga. Bodhe niki bagiane jenengan niki. Mas bagiane jenengan surga. Mu ditempelaken saderenge awake dhewe nyuwun. Ngoten niku. Sayange Gusti Allah tenggene manungsa. Sampai diumum nih tenggene makhluk liyane. Malaikat dikongkon hormati dan seterusnya dan seterusnya. Gusti Allah niku ningali himmah lan sejanipun makhlukipun, terutama manungsa. Lek himmahe gedhe, tekade gedhe, usahane gedhe, niku lek ditilik saking tata lahir kira-kira berhasil napa mboten? Berhasil. Contone awake dhewe nek kono kuwi urung duwe sepeda motor, pengen tenan lek duwe sepeda motor. Terus ade duwe himmah, duwe sejo nyambut gawe tawenanan oleh bayaran dilumpukne, akhirnya ngelumpuk terus nggih tuku sepeda motor. Kira-kira iso apa ora ngoten niku? Bisa terjadi. Bisa terjadi. Gusti Allah saged ngijabahi ngoten niku. Iso ngijabahi apa penjaluke, apa usahane, ya iso orang ngijabahi. Soale Gusti Allah orang kaya makhluk nggih beda. Jais, jawas, wis sak enake Gusti Allah. Umpamane ade pengen sepeda motor nang ngono kuwi.
Wes nek kono kuwi lek kerja sampai orang tahu nek omah malah nyang luar negeri umpamane. Pengen sepeda motor nyang luar negeri. Nanging Gusti Allah nek kono iki ora ngijabahi utawa ora nguwahi apa usahane ade padahal wis nemen-nemeni wis tenanan ora kurang dalan. Gusti Allah nggih niku panggah tenggene iman awake dhewe. Tenggene atine. Sing penting nomor 1 awake dhewe duwe sejo dilakoni, duwe karep apa berdijalani karo ndonga. Wis kuncine niku kalih. Nggih, awake dhewe pengen apa umpamane nek ngono ki ya berusaha. Terus bengi ya ndonga. Udah ngomoni astajib dhewe lho panggah diijabahi. Tapi lek ora diijabahi piye? Ya kuwi urusane Gusti Allah, ade gak oleh ngersula. Ade wajibe ikhtiar tok awake dhewe. Tapi ora wajib nentokne hasile. Contone mamane awake dhewe gampangane kados kula umpamane nyambut gawene wah kengko momote sakmene hasilnya sakmene umpamane tapi ternyata ndelalah listrike mati kira-kira oleh ora sakmono gak oleh terus sampean nandur umpamane nek kono ki telo rambak umpamane pas waktu kuwi murah jekan nandure mbok beke nek kono kuwi iso wayah panen larang tapi ndelalah nggih nek kono kuwi ya jek murah. Kira-kira ade iso nentokne ora hasile mboten saged. Niku hae Gusti Allah. Niku balik malih tenggene takdire Gusti Allah. Sing penting awake dhewe tawakal. Lahire tawakal. Nandur telo ya panggah nandur telo, nandur pari ya panggah nandur pari, yo dirabu, yo dielap, terus karo ndonga, makane gawe kanan niku lek tani, nggih, kan nawasuli hadiah Fatihah tenggene malaikat Yahwael namine, niku malaikat sing jaga bumi, nggih. Malaikat sing jaga bumi. Adewe nek kene iki duwe taman umpamane. Tawasul nyanggone malaikat Zahwael jenenge. Kalau pas ngaji rebuan nggih. Niku sing jaga bumi niku melok-melok ngreksa bumine sing diopeni awake dhewe. Nah niku nggih kinten-kinten ngaten mawon sing penting awake dhewe ikhtiar usaha lahire batine atine nek kono iki tetep ndonga usaha tok lek ora batin kurang sampurna ndonga tok ora usaha yo tambah gak tepak lah ngoten pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya terima kasih, ini sudah dijawab dengan terang gamblang ya, cetha prawilo-wilo. Jadi apa yang ditanyakan dijawab kedua pemateri tentang usaha ikhtiar apakah itu merubah takdir atau usaha dan ikhtiarnya itu adalah bagian dari takdir, wallahu a'lam. Tapi ada satu hal Bapak Ibu yang paling penting nggih. Kula jenengan niku nggih, kula nggih niat belajar. Kali rencang-rencang nggih niat belajar kali jenengan. Belajar nopo? Belajar bisa menerima takdir. Apapun yang terjadi. Kula lan panjenengan niku sing dipadosi ting gesang ting alam niku lak ketenangan hati nggih. Atine lak pengen tenang. Nggih, mboten kemerungsung, mboten ngoten nggih. Tenangan hati. Dan insya Allah
ketenangan hati itu wonten ketika kula lan panjenengan niku saged menerima takdir yang ada. Tapi kebanyakan manusia itu saged menerima takdir napa mboten? Kula tangketi. Yakin? Angel. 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 Ditakdirnya lahir rambutnya keriting jadi rebonding. Ditakdirnya rambutnya lurus lahir ya digulene tukang keriting. Ya Allah itu maha sempurna menciptakan, diciptakan dengan segala bentuk yang begitu indah. Jek kurang terima telale ini jadi diwatur dicu tuwa tadi sampai malaikat arep rezeki lho pangkling dudu iki di sini. Nah, jangan salahkan karena rezekinya nggak ke situ karena pangkling. Biar kayak lahir gak ngene kok iki enak tambah iki mbuh tambah tekan gitu. Lah artinya apa? Artinya banyak di antara kulo lan panjenengan niki yang belum bisa menerima takdir. Nah, ketika kita diberi sesuatu yang menurut Allah itu baik, ya, menurut Allah itu baik, bahkan kita berpikir bahwa itu kurang baik. Allah itu pada saat memberikan takdir pada setiap hambanya itu sudah mengukur, diukur kemampuannya. Ketika Allah memberikan takdir kepada si A ini menjadi orang miskin, Allah sudah mengukur orang ini kalau jadikan miskin itu akan lebih baik daripada orang kaya. Kalau kita jadikan orang kaya, dia tidak akan menjadi orang yang sebaik ini. Dan sebaliknya, ketika manusia itu ditakdirkan oleh Allah menjadi orang kaya, Allah sudah mengukur orang ini ketika saya jadikan kaya, ini akan menjadi lebih baik, akan baik daripada orang ini ditakdirkan menjadi miskin. Contohnya apa? Ini kalau ada dari miskin ini mesti nyolongan orang ini ya. Ini kan berarti gak baik lah. Sebaliknya jika begitu, ketika ditakdirkan miskin lebih baik, ini tak takdirnya wong sugih, wong ini gak gelem donga blas. Awan bengi mek nyanyi karaoke. Gitu, gak gelem donga blas. Akhirnya apa? Allah menyatakan masing-masing itu sudah diberi sesuatu yang sesuai dengan porsinya. Dan yang bisa kita garis bawahi kula lan panjenengan sareng-sareng mugi-mugi Allah selalu memberikan petunjuk kula lan panjenengan saged menerima setiap takdir Allah apapun bentuknya niku kula lan panjenengan saged bersyukur. Niku mawon yang paling penting. Terus niki saya membacakan ada pertanyaan. Ini pertanyaan ini ditulis pada siang tadi pagi. Pada saat saya nge-share itu ada respon ya. Ya, ini dari ibu. Nyuwun sewu Pak, sudah lama saya ingin bertanya tapi saya bingung nanya kemana. Alhamdulillah tema kali ini pas dengan pikiran saya. Selama ini pertanyaan saya, jodoh takdir Allah, kematian takdir Allah. Kalau memang itu ditakdirkan, kenapa kalau ada yang mati bunuh diri kok berdosa? Padahal takdir kan kita tidak bisa menolak dan lari dari takdir. Nah, ini penjelasannya monggo. Maksudnya ngeten. Kematian, jodoh, rezeki itu adalah takdir Allah. Ketika seseorang itu bunuh diri, itu kan takdir Allah. Kenapa berdosa kan begitu? Oke, masuk nggih pertanyaannya nggih. Wong wis ditakdirne kabeh ditakdirne. Tapi nyapa itu takdirnya tapi kok dosa kan gitu. Nah, niki sing jawab itu dosa. Berpedoman tegene dasar hukum nek tegene Al-Qur'an. Ma asobaka min hasanatin faminallah wa ma asobaka min sayyi'atin famin nafsi. Segala bentuk napa mawon sing apik-apik makenani sing ngeneki awake dhewe niku faminallah dari Gusti Allah. Sing apik-apik. Jenenge elek-elek famin nafsi teko awakmu dhewe, teko polahmu dhewe. Ma asobaka min hasanatin faminallah. Apa-apa sing apik-apik niku jane nggih kok ngene Gusti Allah. Boten jane nggih. Memang kenging Gusti Allah. Wa ma asobaka min sayyi'atin, sing elek-elek niku teko polahmu dhewe. Ra kena diatur. Ngoten iki Pak.
Tapi Allah mboten membenci. Kok jenengan awake dhewe ndek anak kok bulis napa terus diuring-uring dicepetne lawang lah mboten. Karena boleh dicepetne lawang kuwi. Nggih. Teko polahe manusia dhewe. Kula ulangi sepindah malih. Ma asobaka min hasanatin fa min Allah wa ma asobaka min sayyi'atin fa min nafsik. Niki ingkang termasuk tambane oto-otolake suul maitah atau mati sing ala diantarane. Nggih termasuk tema teng kopi cangkir niki. Nggih menika napa? Sedekah kalih silaturahim. Kula pas nate teng Kliringan niku nggih diundang Kang Mujiono. Niku acarane sopir-sopir. Niku kan ngedekaken napa ngarani grup sopir. Sing kula omongne nggih niku termasuk manfaate utawa fadilahe silaturahim karo sedekah diantarane supaya dhewe ben ora mati Allah. Apa ae mati Allah? Kerem. Nggih, kerem, kobong, bunuh diri. Nggih, sak piturute niku. Niku diantarane napa? Mati kang Allah diantarane niku. Lah jalane piye? Ade kon sedekah. Yes, sebab sedekah nek ngono kuwi dhewe ditulungi karo Gusti Allah. Nek ngono kuwi atine padhang. Nek ngono kuwi atine gedhe imane. Pamane arepe nek ngono kuwi kendhat bunuh diri umpamane. Delalah nek ngono ki ade diparingi eling nyanggone Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Digugah atine sebab sedekah. Nah niku digugah atine awakmu aja kendhat, aja bunuh diri. Iku lho niku fadilahe sedekah. Ya ora gampang nek ngono ki kecelakaan nek lautan utawa nek daratan diantarane niku. Terus gelem nek ngono kuwi silaturahim. Apa meneh nyanggone para alim, para kiai. Lah ade ziarah nang gone alim, nang gone Pak Yai umpamane, mulih mesti oleh donga. Dongane ya diantarane selamat donya, selamat akhirat niku mesti wonten. Nah niku lho. Niku fadilah, nggih. Nah, terus mati, napa niku? Bunuh diri. Kados ingkang dipun aturaken niku wau. Niku pancen polahe dhewe sebab gak iso nekan nafsune. Nafsune akale peteng niku. Dalane pertama niku akale wis buneng. Pancen akal niki isine politik tok. Atine kalah musuh akal. Lah lek akal wis buneng, atine ketutup nafsu. Nafsu sing gedhe nafsu apa? Amarah karo nafsu birahi. Adela wis kena nafsu amarah, wis angel ngontrol pikiran apa meneh jenenge ngontrol ati. Isine ompreng diuncalne, bojo diseneni,
Aku lho belak bah. Babi toy. Wah. Niku. Nah. Niku contone pancen nggih. Kula niki lho belajar ya Allah guru kula niku. Guru kula kan iling-ilingen ya. Nafsu sing paling ngaboti nafsu amarah. Karo nafsu birahi. Lek nafsu amarah ngoten niki wau. Nggih. Pamane nek ngono kuwi dulure mari padu karo dheke. Dheke lek pas amarah muring-muring apa elak di nggih niku nafsu amarah nggih. Sing kedua nafsu birahi. Ade lek wis birahi terutama wis lek karo bojone umpamane kira-kira jek eling jangane dinget ora kira-kira. Wis ora. Lha niku lho. Kira-kira niku apa meneh nek ngono ki lawange urung ditutup barange lho ora keli. Nah, niku nafsu birahi. Wis nomor niku wau nggih. Hati-hati nggih. Akale ngontrol ati sing akale kudu dikontrol tenan karo nafsune. Terus nek kono ki lek arepe bertindak apa ae kudu diwaca sebab akibate. Wis niku sebab akibate kudu diwaca. Ade arepe ngulon umpamane arepe ngulon utawa arepe nandur apa utawa arepe natoni kancane umpamane. Ade kudu roh, kudu maca sebab akibat. Aku arepe nempelingi bocah kae. Kira-kira engko akibate piye niku kudu diwaca. Arepe gawe apa kudu diwaca sebab akibate. Pun ngaten mawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ini ada dua jawaban, satu sangat menarik ya, sangat menarik. Kita kembalikan dari pertanyaan ya. Tadi kalau semuanya sudah menjadikan takdir Allah, kenapa orang bunuh diri itu dosa? Kan intinya kan di situ. Tapi tadi pemateri yang pertama menyampaikan bahwa yang baik-baik itu dari Allah, tapi yang jelek dari dirimu sendiri. Nah, ini saya menerjemahkan apa yang disampaikan pemateri pertama begini. Allah itu tidak pernah menciptakan gelap. Allah hanya menciptakan terang. Tapi kenapa ada gelap? Karena tidak ada terang. Allah hanya menciptakan terang, ya. Allah hanya menciptakan terang, tidak menciptakan gelap. Tapi kenapa kok ada gelap? Karena tidak ada terang. Allah hanya menciptakan kebaikan. Allah tidak menciptakan kejahatan. Tapi kenapa ada kejahatan? Karena tidak adanya kebaikan tadi. Sakit diterangi gitu. Ini. Jadi ini saya menerjemahkan apa yang disampaikan oleh Pak Mustafa, Pak Jauhar Mustafa. Saya ulang lagi, kalau yang baik-baik itu dari Allah, yang jelek dari dirimu sendiri, bahwa Allah hanya menciptakan terang, tidak pernah menciptakan gelap. Terjadinya gelap karena tidak ada terang. Kemudian Allah hanya menciptakan kebaikan, Allah tidak menciptakan kejahatan. Timbulnya kejahatan karena tidak ada kebaikan. Ketika seseorang berbuat jahat, berarti di dalam dirinya itu tidak ada kebaikan. Artinya kejahatan itu timbul bukan karena takdir Allah, kejahatan timbul itu karena tidak adanya kebaikan yang ada di dalam diri manusia tersebut. Ini jawaban dari pertanyaan tadi. Bisa diterima nggih? Misalkan tidak bisa, kadang-kadang jawaban itu bisa menimbulkan pertanyaan lagi, nggak apa-apa. Kita sifatnya diskusi, Pak. Kita diskusi. Jika nanti ada pertanyaan yang belum bisa kami jawab, itu insya Allah akan kita carikan jawabannya. Jadi PR
bagi Pak Ustadz. Pak Ustadz ini masih sekarang belajar. Ustadz yang mau mengisi kopi cangkir, mulai mengisi, sekarang sudah buka-buka kitab lagi. Ngerti nggih? Buka-buka buku lagi, membaca lagi. Karena apa? Banyak hal yang selama ini dulu dipelajari, mungkin timbulnya pertanyaan-pertanyaan itu membangkitkan untuk belajar lagi. Insya Allah dengan belajar itu ilmunya akan lebih bermanfaat karena ada yang membutuhkan. Ini saya menerjemahkan yang pertama. Kemudian yang kedua, tadi Pak Salekan menyampaikan bahwa ada sesuatu yang paling berat. Yang paling berat tadi yang pertama tadi apa? Nafsu amarah. Wonge ngaku bisa tapi. Muncane prank bolak-balik wis ngaku ya. Amarah, terus yang kedua tadi nafsu birahi. Ini yang kedua Bapak Ibu, jangankan kita manusia biasa. Kita sedikit saya cerita. Nabi Dawud ya, itu istrinya 99. Nabi Dawud itu. Nabi Dawud itu nabi yang tidak pernah diuji oleh Allah waktu itu. Nabi Dawud berdoa, ya Allah, kula nggih pengen jenengan uji. Kula nggih pengen ganjaran kula kathah kados nabi-nabi litune. Oh no, karepmu. Nggih ya Rasul, ya Allah. Lek ngono siapno mentalmu, siapno atimu, sok tahun sakmene tanggal samin awakmu bakal tak uji. Nah, akhirnya apa? Pada hari yang sudah ditentukan itu Allah menguji. Bagaimana ujian itu? Ada burung. Burung itu sangat indah sekali. Kayak apa namanya? Apa ini namanya? Cucuk ya. Cucuknya itu kayak dari mutiara. Kemudian yang kaki yang bawah itu kayak dari jamrud. Indah sekali. Lah, Nabi Daud waktu itu berkesima, wah ini mesti ke surga ini. Ke surga ini. Padahal itu iblis. Nah, ketika burung itu mau dipegang, itu iburnya gak ada. Mak Dilu rono. Dicekane iburnya rono. Dicekane akhirnya rada terus nenggone apa namanya? Danau kecil, ada danau kecil. Nah pada saat itu di danau itu ada orang mandi, orang perempuan mandi, perempuan cantik, putih, wayu, di zamannya rambutnya dawa, putih, wayu, kenek, putih, wireng kenek, ireng manis sih enak tapi putih masih ayu. Nah orang itu merasa ada yang melihat waktu itu, ketika melihat akhirnya rambutnya di napa ngaran nutupi awake cuk ngoten boten semerep. Lah, semerep yang mandi niku angen-angen Nabi Dawud niku. Ayu men gitu. Niku levelnya Nabi. Kok ayu men gitu. Ada Nabi gitu. Akhirnya napa? Akhirnya dia kelenang-lenang iki kok sapa sing gawene adus ning kene jam sakmene gitu. Oh niku lak nggih anu to garwane prajuritnya jenengan. Ternyata suaminya dia itu prajuritnya Nabi Dawud waktu itu. Nah pada saat itu prajuritnya itu lagi bertugas perang. Nah kemudian apa yang terjadi? Nabi Dawud memerintahkan kepada komandan. Pama sekarang itu komandan paling tinggi apa ya? Ini TNI. Jenderal paling tinggi Andika Perkasa itu dipanggil oleh Nabi Dawud ke sini. Tolong nanti kalau ada tentara yang namanya Uria, tentara ini tolong nanti ditugaskan lagi, disuruh di depan sambil membawa bendera. Kalau yang bawa senjata. Kalau tentara itu yang membawa bendera di depan, akhirnya mati nih Bu. Akhirnya apa? Dia membawa bendera di depan ternyata mati. Ada kabar bahwa Uria sudah mati.
Nabi Daud waktu itu karena si Uria sudah meninggal, si perempuan tadi janda. Janda deh, gak dibujuk. Akhirnya dibujuk tuh janda. Akhirnya apa yang terjadi? Yang terjadi dia dinikah, ya, dirabi. Berapa jumlahnya? 100 waktu itu, 100 pas. Nah, di dalam proses perjalanan ini secara syariat itu prosesnya enggak salah kan Nabi. Wong dia ya dinikahi, statusnya wis janda dinikahi. Tapi kan ada sesuatu politik sehingga ketara sangat halus tadi ya. Pada saat pemerintahan ini kon perang kon ning ngarep dhewe kon gawe iki kan perintah kan itu ada itu mati ya kan gitu. Nah, pada suatu saat itu rumah Nabi Daud itu kedayawan wong luru. Nabi Daud kaget, wong Nabi roh iki sing teko malaikat. Waduh, nek malaikat karo dredeg. Wong gerbang ngarep ki ya ketat, pengawal gede-gede kok roh iki mlebu. Tapi di tengah-tengah Nabi Daud itu ketakutan, salah satu dari 2 orang bilang, aku kira niki arepe njaluk pengadilan. Aku arepe njaluk pengadilan, pengen diskusi, pengen mbok kei keputusan. Nah, begitu tamune bilang gitu, Nabi Daud wis gak kawate ndredeg. Oh, tibane awakmu rene iki arepe njaluk pengadilanku. Enek opo? Ngene lho. Iki dulurku. Ya. Dulurku iki duwe wedhus cacahe 99. Lah aku duwe wedhus mek 1. Lah wedhusku iki arepe dipek pisan karo dulurku iki. Iku lek menurutmu piye? Nabi Daud langsung spontan jawab, "Oh, wedhusnya 99 awakmu duwe 1 dijaluk. Ya kuwi jenenge zalim." Itu zalim. Nah, waktu dijawab zalim ini wong loro ki mangguyu. Zalim kali ya. Zalim ya. Nabi Daud, awakmu rene njaluk pengadilan, mbok wis tak adili awakmu kok malah guyu. Nabi Daud kena dhewe. Ngalih wong loro iki. Dari situ ternyata Nabi Daud sadar bahwa dia itu melakukan kesalahan. Secara syariat tadi nggak salah, ya. Nggak salah. Akhirnya apa? Dia minta ampunan pada Allah. Dia bersujud selama 44 hari, 40 hari untuk mencari ridhonya Allah. Dia salah. Ternyata ada kesalahan, meskipun secara syariat dia nggak salah, tapi ternyata ada sesuatu di dalam hati tadi lesak jin bahwa ikon perang bangun tak rabi ini bojone ini sekelas Nabi. Tapi orang perempuan ini yang namanya Tasayu, orang perempuan ini ternyata itu memang orang baik, muslimah, pemane sekarang itu orang ahli ibadah. Karena apa? Antara Nabi Daud dengan Tasayu ini ternyata melahirkan seseorang yang juga menjadi nabi, yaitu Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman itu ternyata dari seorang istri yang diperoleh dengan cara itu ya takdir. Tapi dari hal yang tadi disampaikan Pak Solekan, yang paling abad nafsu bilahi, Nabi gak kuat. Ada lagi, jangankan Nabi, malaikat pernah dicek yang namanya Harut sama Marut. Itu gara-gara birahi gak kuat juga. Makanya kulawan panjenengan selalu mohon perlindungan sama Allah. Kita nggak punya daya, nggak punya kekuatan apa-apa. Semuanya tanpa pertolongan Allah kita nggak punya kekuatan apa-apa. Mudah-mudahan kulawan panjenengan diberi kekuatan oleh Allah untuk bisa menekan nafsu kulawan panjenengan, baik nafsu amarah maupun nafsu birahi. Anda birahi ini penak ya, iya saya kata ya. Baik Bapak Ibu yang kami hormati,
ceritanya saya sampai di situ, itu panjang masalah ceritanya. Selanjutnya ada pertanyaan, masih ada waktu ya? Ada waktu. Nah, pertanyaannya begini. Pertanyaan selanjutnya ini, apa bedanya nasib dan takdir? Apa bedanya nasib dan takdir? Iki kok gak nganu ya? Jadi masih apa bedanya nasib dan nasab? Nasib dan takdir. Monggo, Pak. Napa bedane nasib kali takdir? Takdir niku perwujudan. Kodok niku ketentuan. Niku pun jelas. Mau buat disampaikan awal. Nasib niku bagian dari napa namine? Apa? Aplikasi penerapan daripada takdir itu, atau sinonime nasib nggih takdir itu. Kembali lagi, nah misalnya ingin berubah nggih, kedai berikhtiar dan juga berdoa, maka nasib itu juga akan berubah sesuai dengan apa yang dikehendaki. Niku ketentuannya Gusti Allah. Pokok gelem berikhtiar, gelem berdoa, itu insya Allah akan berubah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Selama kita itu, Allah itu tidak akan merubah nasib suatu kaum, suatu bangsa, kecuali kaum atau bangsa itu merubah dengan sendirinya. Pripun nasib kula kok ngeten, kula kok nyambut gawe angel, mungkin ya jenenge napa namine penggawean niku lagi kados pakaian ndi sing cocok, gak cocok ya pindah, dan seterusnya dan seterusnya. Mungkin Allah memberikan niku dereng semerep dalane, sesuai nek kepethuk dalane sekecil apapun niku jadi berkah, jadi manfaat. Sing sepele-sepele mawon, tiang sing paling sugih tak sak Surabaya niku tiang bakul rosokan. Nah, bakul rosokan niku paling sugih sak Surabaya. Sing remeh-remeh niku memang dikersakne Gusti Allah. Niku memang nggih saged merubah nasib seseorang. Menurut pandangan kita sedaya niku remeh, tapi nek Allah niku berkehendak mengangkat derajat seseorang niku maka akan berubah sedikit demi sedikit. Angger telaten kados disampaikan Pak Salehan Bau, telaten gemi setiti dan seterusnya, sesuai dengan konsep hukum dalam bidang-bidang itu. Nah, hukum ekonomi sesuai dengan hukum ekonomi, hukum ketatanegaraan sesuai dengan hukum ketatanegaraan, sesuai dengan hukum-hukum dan sesuai dengan bidang-bidangnya. Mungkin Pak saya kan ada tambahan. Nah ini jadi pertanyaan ini tadi di depan sudah banyak diulas. Artinya bahwa nasib dengan takdir itu hanya beda istilah, tapi secara implementasinya itu adalah sama. Dan takdir itu bisa diketahui ketika itu sudah terjadi. Takdir itu dikatakan itu takdir karena itu sudah terjadi. Kalau belum terjadi itu belum takdir, belum dikatakan takdir. Kalau yang sudah terjadi itu adalah takdir. Maka pembahasan masalah takdir ini memang cukup rumit
karena bagian dari takdir ini ada sesuatu yang sangat siri sekali. Dan ini meskipun siri, ini sudah banyak diungkap, banyak disampaikan. Karena apa? Ya memang kita belajar bareng-bareng. Lek siri gak diungkap kan gak roh. Nah, maka dari itu hal yang paling mendasar bagaimana kita mengimani setiap takdir yang terjadi dan kita bisa menerima. Itu yang berat sebetulnya. Yang berat itu. Insya Allah kalau kita bisa menerima setiap takdir yang ada, hati kita selalu hati kita tidak gelisah. Hati kita tidak gelisah, hati kita bisa tenang. Karena mencari ketenangan itu ternyata tidak mudah. Nalika masih muda, cek jomblo, kepingin duwe bojo, kepingin iki yo gelisah mikir bojoku sok kaya apa, cek urip apa ora saiki yo pikirane tekan ndi. Jodohku iki ora yo gelisah. Boso wis duwe bojo, cek gelisah, pengen duwe anak. Guru dikagawe anak cek gelisah. Nah, kemudian anakku sok nakal pura, lanang po itu. Aku pengen ku duwe anak lanang, ternyata metu itu susah meneh. Karena apa? Dengan takdir yang ada itu nggak terima, karena nggak terima. Wes besok anaknya lahir, kemudian cek kepingin meneh, anak komek sitok, untang anting, kudune loro. Nah, besok wis loro, pengen tambah telu. Bosok telu kok anaknya wakeh, gelisah terus. Sing sitok nuwakal, sing sitok wayahe sekolah, sing sitok aslinya gelisah. Tapi coba kita bayangkan, masih jomblo, saya yakin bahwa saya punya jodoh. Suatu saat kalau sudah waktunya, jodoh itu pasti datang. Yang penting kita nikmati hidup masa muda ini. Tenang pikiran. Kemudian setelah dapat jodoh, alhamdulillah inilah jodoh yang ditemukan pada saya. Setelah jodoh, kemudian kita hidup bagaimana membangun sebuah rumah tangga. Kalau wis titi wajine duwe anak, insya Allah Allah akan memberikan keturunan. Nah, dari situ sebetulnya kalau kita kurang bisa menerima takdir, pikiran kita, hati kita susah, gelisah. Bahkan ketika Allah menguji dengan takdirnya, diuji sekarang, itu malah kita tidak bisa menerima takdir dan tidak kuat menerima ujian. Maka dari itu Bapak Ibu ingkang tansah kawula muliaken, tansah kawula hormati, mugi kula lan panjenengan selalu diberi kekuatan iman, diberi kekuatan Islam, diberi kekuatan ihsan. Nah, insya Allah kula panjenengan itu diberi kekuatan ihsan dimanapun kita berada. Dimanapun dalam posisi apapun kita akan berbuat sesuatu sekecil apapun, kita tahu bahwa Allah memandang kita, Allah melihat kita, seolah-olah dipenggak ojo melakukan itu. Tapi kalau kita tidak ada itu, kita akan melakukan hal seolah-olah Allah tidak tahu. Maka ketiga-tiganya itu adalah hal yang paling besar di dalam hidup kita: iman, Islam, dan ihsan. Insya Allah nanti yang keempat begitu kula panjenengan jadikan orang yang mukhlis atau ikhlas di dalam mengarungi kehidupan ini. Mungkin wonten pertanyaan malih. Pak Wa, ada pertanyaan Pak Wa? Oke, monggo Pak Wa. Alhamdulillah ini saudara dari Ringin Bagus ini. Dari sini aja, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bahwasanya kita pernah mendengar dari Pak Ustadz mungkin bahwa jodoh, rezeki dan pati itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Mungkin sesuai dengan juga takdir tersebut. Tapi bagaimana dengan kita juga diwajibkan dengan ikhtiar ini? Kekuatan apa? Kita kan diwajibkan untuk ikhtiar. Padahal untuk jodoh, rezeki dan pati itu sudah haknya sana. Berarti ikhtiar kita itu kekuatan seperti apa? Mungkin itu pertanyaan saya. Nggih, matur nuwun. Tapi mboten napa-napa wektane tasik. Alhamdulillah saudara kita yang ada di Ringin Bagus hari ini
dua kali ini hadir Pak Wakil. Alhamdulillah. Tadi sudah banyak disampaikan terkait dengan itu Pak Wo. Tadi ini saya mengulas saja Pak ya, mengulas bahwa semua memang sudah menjadikan takdir, Allah sudah mentakdirkan. Tapi di situ memang ada ayat yang menjelaskan bahwa Allah tidak akan pernah merubah takdir manusia sebelum manusia itu berupaya untuk merubahnya. Ngerti nggih? Seberapa kuat upaya manusia? Ngerti Pak Wage? Seberapa kuat upaya manusia? Nah, sebetulnya ayat ini Allah memerintahkan ayat ini untuk kita sebagai manusia ini menyadari dengan sepenuhnya bahwa kita adalah seorang hamba. Yang namanya hamba itu berarti harus minta, harus berdoa, harus memohon. Masalah itu nanti diterima dan tidaknya oleh Allah Subhanahu wa taala kembali lagi takdirnya Allah sudah ditakdir yang bagaimana. Jadi artinya di situ mengandung sebuah pengertian bahwa kita itu adalah seorang hamba. Kalau kita tidak memohon, kita tidak berdoa, berarti kita adalah salah satu makhluk yang sombong. Karena la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim, tiada daya dan kekuatan kecuali kehendak Allah. Meskipun kita berupaya, berusaha seperti apapun, itu pasti ada pertolongan tetap dari Allah. Kita berusaha diberi kesehatan, tanpa kesehatan dari Allah kita tidak bisa. Tanpa kesempatan dari Allah kita tidak bisa. Jadi di ayat ini menjelaskan sebagai seorang hamba Allah itu memerintahkan awakmu jaluo, dungo nyang aku, jaluo nyang aku, ojo menengai. Nek menengai apa awakmu cukup dewi, awakmu wis rumangsa iso dewi. Umpama diterjemahne ning basa Jawa no kaya insyaallah ngoten niku wae. Jadi kadang-kadang manusia itu tidak menyadari sebagai hamba. Malah kadang-kadang ketidakterimaan manusia atas takdir Allah itu karepe manusia itu ya kayak setengah dewa, melok urusan Gusti Allah yang menjadi apitunya Allah. Nah, kira-kira itu dari penjelasan. Ada yang salah nggak itu? Enggak ya? Ya. Tak sokeh nih Pak. Ada yang salah nggak penjelasan saya? Boten. Jadi itu Pak. Ya. Okay. Mungkin ada argumen Pak Ali. Okay. Kita ini mungkin sudah dijatah mau ditakdirkan. Ya. Terus kita ini juga diwajibkan untuk yaitu tadi ikhtiar. Berarti ikhtiar apapun kalau sudah mau ditakdirkan kan berarti nggak ada apa-apanya Pak Ali. Nah ini argumen sedikit ya, pengertiannya saya belum paham di situ. Wah lagi lah ibaratnya awal dewe itu jodohnya wayu. Lah padahal aku ikhtiar lebih cantik lagi. Wah jodohmu sama ini. Enggak ada apa-apa nih no kewajiban kita untuk berikhtiar. Ini sedikit argumen mungkin. Jadi mohon penjelasan lagi itu. Matur suwun Pak. Kan agak jetak dewe. Gak pakai ayu aja aku kepingin sing ayu. Wis poso Senin ambek Kamis barang iki. Dadi pun karo kono ditakdiri ngene lah. Bikin piye iki? Mungkin sedikit hanya itu sedikit argumennya. Matur suwun wau engko disampaikan Ustaz Solihan, takdir niku siri. Takdir niku mboten enten sing semerep kejawi Gusti Allah. Ngoten. Lah semerepe takdir pripun nek pun terjadi. Mangkane takdir niku mboten dituduhno. Karena dituduhne ora usah wong aku ditakdirne sugih. Ditakdirno bojoku ayu kaya sinten sing bener niku. Dadi mboten enten usaha. Mboten enten usahane. Makane takdir niku sing semerep Gusti Allah. Kita sedaya niku kedah husnudzon utawa baik sangka kepada Allah.
Insya Allah kalau panjenengan ditakdirni saya. Takdirni saya kusnudun dengan Gusti Allah. Oh Gusti Allah niku sayang banget kali menungso. Wau mun kula aturaken pengin swarga nggih. Sadurunge dhewe nyuwun wis digaweni swarga menan. Ngoten. Saman pengin penak nggih. Pun penak kabeh. Nikmat sedanten mboten iso ngitung tegene awake dhewe. Nikmat iso nguasi sembarang barang ijo kuning abang biru saged teng pundi-pundi boten enten bantuan napa-napa iso dugi mriki iso dugi mriko iso dugi pundi-pundi niku nikmati Gusti Allah. Ingkang jelas ikhtiar niku harus dilakukan menungso kudu ikhtiar soalnya ayat ini niku boten semerep takdir dhewe-dhewe. Tapi yang jelas takdir niku semerep lek sampun terjadi. Nggih nyuwun sewu. Niki ade kudu kelingan Gusti Allah niku fi'lu kulli mungkinin au tarkuhu. Gusti Allah niku berhak ndadekne perkara ya berhak ora ndadekne perkara. Contone Kang Agus umpamane urung duwe bojo. Terus dhek kuwi pengen duwe bojo sing ayu, kaune, rambuté ribondingan umpamane. Terus nek kene tumpakane klintring-klintring napa niku mobil. Tapi ada ya wis berusaha nek ngono kuwi pendekatan diri. Wis gampangane penake ade pacaran lah. Supaya ade oleh wong kuwi. Ade wis sembarang nek ngono kuwi ditindakne. Gampangane dhek ngejak dolan ya dijak dolan. Ade nek ngono ki butuh apa umpamane ya dikai. Lah tembe mburi ade wis berusaha sembarang kalir umpamane. Tapi ternyata awake dhewe ora iso ngepek kuwi mau. Nggih. Ade gak iso ngepek kuwi mau. Ade kudu kelingan. Ade usaha tapi gak oleh nentokne hasil. Sing nentokne hasil sapa? Gusti Allah. Gusti Allah wis menang ngowahi, menang orang ngowahi. Nguai keberhasilan ade wis usaha ya menang ade nek iki wis ora nguai keberhasilan usahane awake dhewe. Lah intine piye? Ade wis pasrah. Wis golek liyane. Lah memang nek iki sing didhawuhne Pak Ali wau. Gusti Allah nguai apa-apa kuwi lho sing luweh manfaat. Niku leres. Ingkang dipun dawuhaken Pak Ali. Pamane ade pengen wong sing sugih kuwi mau wis dhewe wis di upakara apa piye ambre oleh. Tapi ternyata ora oleh. Asline rahasiane Gusti Allah kuwi lho luwih apik ora oleh wong kuwi. Ngoten nggih. Lah samare lek cara oleh wong kuwi tenan awake dhewe berbahaya. Nah, niku kudu ndelok jerone ngoten niku. Gusti Allah niku nguwai apa-apa niku sing luweh manfaat. Pamane awake dhewe pengen duwe anak 5. Tapi ternyata nek ngono kuwi isane duwe anak gur 1 umpamane. Ya anak siji kuwi lho sing luwih manfaat kanggo awake dhewe. Padahal dia pengen pinten lho 5.
Tapi ternyata sing diwehne ade kursi siji. Contohnya nah, ade nandur lombok, nggih lho, nandur lombok wis di openi apik wis pokoke menurut nek ngono kuwi ilmune pertanian. Tapi ternyata karo Gusti Allah nek ngono kuwi ora dikai mbuh regane, mbuh woe, mbuh petek, nggih. Nah, niku lho. Napa? Sebab ora dikai nek kuwi lho, Gusti Allah sing luwih apik ya kuwi. Mak didhawuhne Pak Ali wau, engko lek sampe dikai lho, kira-kira engko mesti golek neh umpamane. Mesti butuh sing liyane apa meneh digawe maksiat nganggone Gusti Allah. Kinten-kinten ngoten. Pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dados salah setunggal Gusti Allah wujud nih sayangin nang makhluk ini ku disukani nikmat kali dicoba, nikmat kali coba. Perlu ini nopo kula panjenengan kersane eling terus kali Gusti Allah. Enten sing disukani dicoba niku nikmat, enten sing dicoba niku gak penak. Dikei nikmat terus eling ditambahi. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kok dikei penake terus kelali karo Gusti Allah, nikmate disudo ben eling. Lah sing disukani gak penake terus ben eling terus akhirnya donga niku ikhtiar dan seterusnya, donga dan seterusnya. Kok akhirnya dirubah dan seterusnya. Jadi saking sayangnya Gusti Allah kali menungso niku ditaleni disiseti, cara jenengan seneng kali sinten tak disiseti. Mas A atau Mas Agus atau Mas Imam seneng karo Mbak Juli niku seneng terus disiseti. Dikei peningset ngoten. Peningset niku loro niku wae Gusti Allah niku siji niku nikmat. Sampeyan kalih niku coba. Ya, terima kasih dari jawaban, mudah-mudahan puas ya. Kalau gak puas nanti cari kepuasan di rumah Pak. Jadi tadi yang terakhir itu sangat sangat berkesan yang disampaikan Pak Ustadz. Lain sakartum lazidannakum wa lain kafartum idza ada bila sabit. Sapa wong iso bersyukur akan diri. Sama dikai saiki dikai rezeki 100 bersyukur sisa tambahi 200. Duwe sepeda anyar syukur, sepeda anyar tukokne neh malih loro. Syukur di anakku ganteng dikai anak malih ditambahi neh loro. Syukur di bojo ayu, alhamdulillah ya Allah bojone ayu. Insyaallah. Iku tak aku di selatu ya boleh. Bapak Ibu, nggih guyon iki Bang, sing kali guyon ya Kak. Gue dikira gak tenanan. Baru neh. Bapak Ibu ingkang tansah kawula mulyakaken, kita dibatasi oleh waktu. Mudah-mudahan apa yang kita bahas pada malam hari ini betul-betul menjadi ilmu yang bermanfaat. Kula panjenengan. Mudah-mudahan duanten jamaah Kopi Cangkir diberi kekuatan iman, Islam, ihsan dan mukhlis. Insya Allah jenengan yang hadir di sini karena hidayah Allah diberi kekuatan lahir, kekuatan batin. Mudah-mudahan setelah pulang dari sini selalu diberi rezeki yang lancar, diberi kebahagiaan di dalam rumah tangganya, dan selalu diberi ketenangan hati. Mudah-mudahan itu. Dan sebagai penutup, marilah acara ini karena sudah menunjukkan pukul 10 bersama-sama kita berdoa. Dan sebelum berdoa saya selaku pembawa acara dari awal hingga akhir kiranya ada kesalahan kekhilafan saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Untuk berdoa mohon Bapak Solehan
untuk memimpin doa. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna wa li asharina wa li masyayikhina wa li asatidina wa talamidina wa tilmidatina wa jama'atina wa zawjatina wa auladina wa dzurriyyatihim wa liman haqqana alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma sallimna wa iyyahum min fitanid dunya wal akhirati wa min afatihima. Allahumma ja'alna wa iyyahum min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli ghina wa ahli ridho wa ahli qanaah wa ahli ma'rifah wa ahli tunqa wa ahli sunnati wal jamaah. Waktub lana wa lahum asyihata wal afiyata fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana wa iyyahum rizqan halalan thayyiban wasi'an katsiran mubarakan fihi min ghairi ta'atin wala masyaqqatin wala dhairin wala tabi'atin wala naqasin. Ya Allah ya ilahana, Allahumma sahih ajsadana wa ajsadahu wa arwahana wa arwahahum washfil marido minna wa minhum syifaan la syifaa illa syifauka syifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimati ma'a sa'adati wal afiyah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.